Hana, Teungku. Nyang ulôn peugah na kaya Khadijah, Teungku. Sang hana ureueng inong sinoe. 2/3 tanoh nyang na di Meukah milék Siti Khadijah. Na kaya? 2/3. 2/3 tanoh nyang na di Meukah nyan milék Siti Khadijah. Óh lheueh neumeukawen ngon Rasulullah, ya. Ubena harta Siti Khadijah mandum neujok keu Rasulullah untuk kembangkan agama. Hana tinggai sapeue, Teungku. Watée Siti Khadijah keuneuk wafeuet, ka sakét, neuhôi Fatimah, "Aneuk lôn, Fatimah, taduek aneuk di sampéng lôn. Nyoe bak lôn punyuem-punyuem hai aneuk meutuwah, sang lôn keuneuk abéh umu." Watée lam keuadaan sakét nyan, nyoe catatan keu geutanyoe lôn. Peurumoh lôn hana cit lagée nyan. Dum nan kaya Siti Khadijah nyang na tinggai pakaian hanya bajée bak tuboh meutampai 83 pat tampai. Na ureueng inong nyang pakai bajée meutampai 80 pat, 83? Hana. Hana. Hana ureueng inong geutanyoe sang nyang saboh bajée. Hana kah? Hana. Na ureueng inong geutanyoe nyang kaya 2/3 tanoh nyang na di Blang Pidie ata nyan meusidroe tan. 2/3 tanoh di Meukah milék Siti Khadijah. Watée sakét keuneuk meuninggai, nyang na pakaian bak tuboh, nyan pih meutempé 83 tempelan. "Fatimah, bak lôn punyuem-punyuem, lôn keuneuk meuninggai, aneuk. Lôn yo lôn that-that keu anggeueb kubu." Fatimah peugah bak abi neuh, "Lôn neupeugah keudroe lôn malée lôn." Neulakée Fatimah adak jeuet ija, ija ridak, ija seulimbot nyang neupakék lé Rasulullah watée lheueh neuteurimong wahyu. Lheueh neuteurimong wahyu nyan, ija nyan sabe neulimbot lé Rasulullah. Neulakée Fatimah adak nyan beujeuet keu gafan lôn. Keu gafan hana, Teungku. Payah lakée ija, ija Rasulullah dan hana geuteujeue lakée keudroe. Nyan ban peurumoh Nabi. Watée nyan neuduek Rasulullah. "Khadijah, droeneuh bék susah, droeneuh min ahlil jannah. Droeneuh ahli syeuruga." Neupeutreun ija gafan lé Jibril. Limong krak ija. Nyoe neujok. Sampai neutanyong keu soe nyoe, ya Jibril? Hah? Keu Khadijah, keu Fatimah, keu droeneuh, dan keu cucoe droeneuh nyang ipoh soe? Cucoe Rasulullah nyang keunong poh soe? Husein. Hah? Soe nyang syahid lam blang? Keu Saidina Husein. Karena Husein nyoe akan dipoh lé gob, hana ija gafan, diteulanjangi, ipeudon. Nyan dub seudeh dong. Malah kana inan, watée ubit-ubit Fatimah mantong neupeususu Fatimah, anté neubi susu keu Fatimah lé Siti Khadijah, ka lé ié susu, darah iteubiet. Darah, pakon? Hana lé makanan nyang bergizi nyang neupajoh lé Siti Khadijah. Sementara ubena harta ka neujok keu Rasulullah untuk mengembangkan agama. Darah. Luwa bak saboh teumpat Rasulullah neukalon lagée nyan. Neucok Fatimah lé Rasulullah, neutinggu lé Fatimah. Ka nyan neujak peuéh Fatimah, Rasulullah luwa neujak meudakwah. Dakwah. Karena leulah that, neuéh dalam lumong Siti Khadijah. Watée Rasulullah ka neuéh lam lumong Siti Khadijah, Siti Khadijah seudeh, geuklik. Geuklik sehingga ié mata Siti Khadijah rhot ateueh muka Nabi. Jaga Rasulullah. Neutanyong lé Rasulullah bak Siti Khadijah, "Ya Khadijah, pakon neumo? Peue meunyeusal droeneuh meukawen ngon lôn?" Uroe jéh Khadijah lôn sidroe bangsawan, sidroe hartawan. Tapi lheueh neumeukawen ngon lôn, lôn ka gasien. Lôn sidroe bangsawan, dipuji-puji lé gob. Watée lôn ka jeuet keu peurumoh lôn, lôn icaci lé bangsa neuh, icaci lé gob. Kiban neujaweueb lé Siti Khadijah, "Ya Rasulullah, teuma lôn kon kareuna lôn meukawen ngon lôn, kon kareuna meunyeusal, hana. Lôn bangga lôn, lôn seunang lôn. Meubiôh hana meunyeusal lôn meukawen ngon lôn. Tapi teuma lôn, ya Rasulullah, bak lôn puyum-puyum hana treb lé umu lôn. Paki, ya Rasulullah, hana lé modal lôn untuk neuba agama. Hareuta lôn ka abéh. Lôn wasiet bak droen, ya Rasulullah. Óh lheueh neuseumiyueb lôn, meunyoe ka abéh umu lôn singoh, tuleueng-tuleueng lôn, ya Rasulullah, neukueh. Meunyoe jeuet neupakèk keu jeumbatan untuk meunyebrang sahabat-sahabat lôn jak mé agama, neukueh uruek lôn, ya Rasulullah. Neucok ôk lôn, neucok tuleueng lôn, neupakèk keu jeumbatan, keu titi, keu tutue, untuk jak jeuet geulewat teuntra-teuntra Islam dalam rangka jak ba agama." Nyan ban hai kak meutuwah, nyan ban hai mi meutuwah, nyan ban hai adék meutuwah, sikap Siti Khadijah keu Rasulullah. Ilôn ban di mantong lôn teupeue ceurita nyoe. Ban mantong lôn kalon, bak lôn baca-baca lam kitab. Maka lôn peugah, peurumoh lôn hana cit lagée nyan. Hana cit, ilôn pih na padub boh bajée keu, le bajée keu peurumoh lôn. Hah? Le, dah hana nyang meutampai. Tapi, ya Allah, malée teukeudeh. Hah? Malée teuh that ngon Khadijah. Hah? Malée teuh peurumoh geutanyoe hana meubiôh geuikot Siti Khadijah. Maka hadirin yang dirahmati Allah, ka han ék taikot lagée nyan, adék-adék lôn nyang inong-inong. Droeneuh watée meukeuluwarga, neuingat. Meunyoe peurumoh nyoe linto droen teungku, nyan droeneuh neujadikan posisi droeneuh beurusaha supaya peujuangan linto droen teungku berhasil. Meunyoe linto droeneuh keuchik, nyan ibu keuchik. Na geujak ibu keuchik. Nah. Nah. Ikot. Mita cara, kiban cara seulama kepemimpinan linto geutanyoe, suami geutanyoe berhasil. Bantu perjuangan. Bantu perjuangan. Nyan ban Siti Khadijah. Nyan ban Siti Khadijah. Pak. Kemudian hadirin dirahmati Allah, berarti dalam watée meukawen nyan, umu daripada Rasulullah 25 thon, Siti Khadijah 40 thon. Dan Rasulullah selama dengan Khadijah hana pernah meukawen ureuëng inong laén, hana seumadu. Óh lheueh wafeuet Khadijah, barô na neumeukawen, sehingga na nyang peugah sikureueng jumlah isteri Rasulullah, na nyang peugah 11 droe. 11 droe. Nyan barô na. Dan hanya dua droe nyang gadis. Siti Aisyah ngon Maria, ka tuwoe lôn nan. Nyang Qibtiyah, soe nan? Mariah, Mariah nyan. Nyan dua droe nyang na gadis. Laén na nyang umu Rasulullah 50 thon, umu peurumoh 70. Itu nyang tatem lagée nyan. Hai, ureuëng agam meunoe teuh meukawen dua. Nyan le that meukawen lagoe, le ikot Rasulullah. Ka meunyoe ikot Rasulullah, peue mita umu 18 thon. Hah? Geutanyoe ka umu 48, peurumoh 18. Meunyoe ikot Rasulullah mita. Meunyoe geutanyoe 48, Buta beuna umu peurumoh tu 78. Lagèe nyan, nyan han tatem.